Terima kasih. Bui ka jeuet keu imum lagée nyan. Makna imum jih jak keue. Geutanyoe ka jeuet keu makmum. Meunyoe keujadian beungoh kan naleueng embon, jadi basah. Pertanyaan, tanyoe nyang makmum ngon bui nyan na wajéb tatamah droe teuh? Jawaban jih hana. Agama geutanyoe hana geupeupayah. Di saat ka payah, mudah. Pura kan? Idza dhaqa ittasa'a. Nyan meunyoe geupeuwajéb sama kan susah teuh. Ya, cok tanoh, jampu tanoh ngon ie, manoe nyan cuco lom. Agama geutanyoe asai ka meukarat, ka phui huköm. Hana óh ka meukarat geuteugon-teugon laju, nyan geutanyoe kon Allah Taala. Allah Taala hana brok akai lé. Jadi, makmum ngon bui hana payah sama droe. Buku. Cuma mungkin droeneuh ragu keu jawaban lôn nyan, teuseurahlah. Siapkan tanoh meusaboh moto truk ngon sama-sama droe watée neuwoe di keubon. Nyang keudua, jaroe ka diikat, geukheun kapleuh. Oleh nyan, meunyoe han kapleuh, kuteubiet daripada agama Islam. Nyan reuncana. Meunyoe lumplueng. Baru reuncana. Watée geuplueng baru jeuet keu murtad. Sementara gohlom murtad. Teukeudi hana jadeh geuplueng, hana jadeh murtad. Baru reuncana, belum terjadi baru reuncana. Reuncana murtad meunyoe geuplueng, hana jadeh geuplueng, hana murtad. Jadeh geuplueng, jadeh.